Gua̱th dee kɛn thi̱n yiëëkiɛn ka thi̱n. Ca wee gua̱a̱th mi raan li̱w thi̱n ɛ very important. La ŋot tëëk experience la ɣöö gua̱th ɛ yɛn i̱ ciani kɛn camɛ kɛ thia̱ŋɛ kɛ ɣal ni kunä kä bia ŋapɛ kɛ kɛɛl kɛ yɛ piny. Make sure rial pul ko̱o̱m nan pul nan thɛr ram kuec skip. Ɛn kua̱kä mɛ tɛt na piny thin cɛ thɛr ram kuec skip. Ɛ cäŋ ɛ pastor cɛ skip. Kɛ ɣöö jɛn pastor dee guic rɔ̱ŋ jɛn ram dee te cuŋ diaal kɛ ɣöö cɛ ŋuɔ̱t diaal cɛ ŋa̱c. Ɛn ɛ pastor, as long you are human wi̱ni thi̱n ɛn piny ɛmɛ. But a teni kɔn thi̱n. Ca kac go̱r, ca ŋu go̱r, Bol Brown. Cu na kɛ ji̱ ka̱a̱cni i̱ Nathir, Nathir ki ca ba̱ny ni gua̱th ɛ yic na yieth na thi̱n. Ɛ jɛn ti thi̱n. But mi guic yɛ wi̱i̱ diaal te raar ni na thi̱n. Gat ji̱ käny ni kɔn kiɛ gat Nathir kɔn. Kɛnɛ gat Wulaŋ guic yɛ ɣöö dee ba̱ny ni wi̱i̱ diaal piny ci te Bol Brown mi wec käp, wec ŋuc a käp kä dec ni kum na kɛn ɣöö kual kɛ rɔɔdiɛn. Kä ba wä nyɔŋ ni kɛ smoke. Ɛŋu mi ci kɛn kua piri yɛ bi kɛn lɔ wä jal wi̱i̱ni tin kɛ ɣöö mi ci kɛn wä kɛp. Kɔn lim nɛy ni yɛ ji̱n Bol Brown yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr adɛ gat bia bia bia. Bia kɛ wi̱i̱ jɛ dak nyɔk kɛ lia̱a̱ jɛ dak nyɔk kɛ tɛt piny jɛ dak nyɔk. Cu wä mɛ dɔ̱ŋ jɛ biɛt ɛ dɔ̱ŋ tekɛ mi wurɛ. I'm just watching every video ŋäni la nɛn la ni a guic. Cu na kɛc ka̱ny bia kɛ yɛn gat guur kɔaŋ cuɔr alɛk cia jɛny gat ŋa la ben, ŋa la ben kä Nathir bia ben bo̱o̱t cia mɛ wi̱i̱ gat nyɛ kiɛɛr. Bia kɛ bia bia. Bi lo̱ny tay tay ni kun jɔk. Kɛ thil ram kuɔ̱ny kɛ, thil ram kuɔ̱ny kɛ. Cɛ lat yɛn White Army ɛn i̱ gat Nuɛɛri mi ci ben kɛ ka̱k ni ben ci ben tuɔ̱ŋ mac ɛ tuŋ ji̱ mac. Ɛ tuŋ ji̱ mac. My brother. Cuɛ päl wä kä cua jɛ kuny. Cua jɛ kuny. Ko̱o̱mä wä yɛn wä lɛt kä jɛ. Bi gat Nuɛɛri mi bɛ car kä wä, what is the point? Ɛŋu min nɛ lɛl mi cɛ kɛn. Bi kɛn ram ŋɔ̱ŋ kɛ kac baaŋ i̱ tiɛkɛ wi̱i̱ mi tɛt i̱ bal mi lɛl kɛ. Dee ri ɣöŋni dee ni päth tɛt i̱ bal mi lɛl kɛ. Kä mi kɛ nɛy ti thuɔ̱k ɛŋu mi la ji̱ yuɛn mi la kɛn bɔ gua̱th i̱ gak mi gak thi̱thi̱n ɛŋu kɛn kɛn ŋu no̱o̱ni ɛŋu kɛn cu kɛn cua no̱o̱ni nɛy ti bi wec bɛ lat. Ɛ wec ŋu lat kɛ ŋɔk kɛn. Thil wec mi lat kɛn nɛ. Go̱o̱r raan mi camɛ kä ɣöö ca wee diɛ yɛ lat ni mɛ. White man cɛ lar kä ɣöö diɛ money bikɛ talk kä money bikɛ kill. The money they will talk and money will kill. Kä thokdan yio̱wkiɛn kɛn nɛy ti bikɛ ruac, bikɛ ruac. Kä kui̱ kɛn ɣöö bi yio̱wkiɛn bi kɛn kɛ nyɔk näk yio̱w. Ko̱o̱m nɛmɛ. Ciɛ ko̱r tay tay ni, ciɛ ko̱r ɣalɛ ni. Ciɛ ko̱r, ɛ ko̱r dɛy meny ɣöö dämac tɔrdan. Näkɛ ji̱ piny, kapɛ ji̱ piny ɛn ma pia̱diɛn ɛmɛ. Ɣöö ram bi li̱w ɣɔr wɛ dead human. Ɛn a cɔl dead human kä cäŋ a yɛ li̱w garɛ Bol Brown guɛc yɛ kɛnɛ gan nyɛ kiɛ ti mi bikɛ wi̱i̱ kɛ mer. Ri ga̱y ko̱ŋ ti tin pay rɔ yuɔth kä duɔ̱ɔ̱m mi kui̱c kɛn luɔtdɛ. Garɛ bi yɛn a bɛ ŋɔ̱ŋ garɛ i̱ tekɛ politic mi kui̱ yɛn a no̱o̱ŋ ɣɔn yɛn dɔŋ. Kɛ ɣalɛ ni kun thia̱ŋ ni kɛ. Thiaŋ kɛ kä bia piny kɛɛl kɛ. Tiatdɛ kɛ thiaŋ kɛ bia thiaŋ. Bia piny kɛɛl kɛ cäŋ cia wä. Ko̱n ɛmɛ thil ram kui̱ skip. Ɛn kɔakɛ mɛ tɛt na piny thinɛ thil ram kui̱ skip, thil ram kui̱ skip. Doesn't matter ji̱n pastor. It doesn't matter ji̱n lawyer. It doesn't matter ji̱n judge. It doesn't matter ji̱n ŋu. It doesn't matter whatever. Wi̱i̱ kɛ you still going. But banɛ te thin ko̱r ɛmɛ ta̱a̱ ni thin. Until cia lose ko bia lose soon. Ko̱n ɛmɛ jɛn ma pia̱dun ɛmɛ ko̱n thäl pädun ɛmɛ cäŋ cɛ wä ɛ cia liŋ ɛ cɛ wä. Wuni ɣal ni kiɛn bi wä wiee gua̱th ni go̱o̱l. Kä liɛp ɛ Bol Brown kɛnɛ kɔaŋ kɛnɛ mi cual ŋuŋ kɛnɛ mi cual gan nyɛ kiɛ ti mi bikɛ wiee kɛ mer. Latdɛ yɛ thuɔ̱k wuni. Believe me, doesn't matter today or tomorrow or doesn't matter 5 years later. Guic jɛ gɔaa mi bikɛ wiee. Gari nɛy ti mɛ guic yɛ jɛn bɔkɛ ɣöö nyin ku liɛŋä kɛ ji̱n thil puɔ̱ny mi gɔaa mi kum mi kua guic bɔkɛ nɛɛku bɔ. Ko̱n in tämɛ yu cu riŋ la ɣöö nyin ku tämɛ ciek kɛn te ta̱a̱ la te kuäkä jɛ mëë ko̱mi danä kɔn diaal kɔn ɣa̱l yɛ ci nɛy cu pul la duaar. Ko̱n in Riɛk Macar ku la wi̱i̱ kui̱dɛ ci ji̱ damɛ la wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ nɛ kui̱dɛ. Riɛk Macar yɛn White Army yɛn gaat Nuääri biakɛ mëë pay na yi̱th rɛy. Ɛn la ka cɔl mɛn ji̱ Kiny. Ŋuɛ̈ni tekä Kiny, ŋuɛ̈ni te tekä Uganda. Yɛn Ethiopia, yɛn ŋuɛ̈ni Ethiopia kɛ ŋuɛ̈ni Kenya. Bia ko̱r mi ba ikul jiö ji̱n wä nɛy ko̱r kä gatdu ŋu cɛ wä ko̱r. Ɛŋu wä nɛy tɛr? Ji̱n ca jiö gatdu ŋu cɛ wä ko̱r video ŋu bi la gat ram bär. Wä rɛ nɛmɛ Bol Brown. Bia wiɛ bia pek nɛ. Ɣalɛ ni kun tɛt, ɣalɛ ni kun thiaŋ nɛ kɛ, thiaŋ nɛ kɛ. Kä mi ran guic jɛ you are greedy. Ɛ ji̱ ŋap ɛ ji̱ tɛt piny kɛl ɣalɛ ni kun ki mi guic yɛ. Bɛy ni thaŋkiɛn gaatku kɛ ɣöö bi kɛ rɔ ku lɔ rɔm kɛ kɛn gaatkun. Thilɛ gɛ ram palɛ kɛ but thilɛ problem kɛ. But mɔ raan wee tekɛ mi lätdɛ ikɛ kui̱ nu wurɛ. Ɛ payback. Payback. Ɛ la iliŋ i̱ payback ɛ bic wurɛ ɛ payback kä kɔn. Gaat Nuäär diaal ti yiëëkiɛn ɛ yɛn i̱ bikɛ jiɛn i̱ ko̱r yɛn i̱ mi cam yɛn tëë Nuäär i̱ thuɔ̱k ti ŋuɔt ti̱midiɛn. Mɛn tämɛ. Ji̱n mi ca i̱ la̱t jiäkä. Ɛ your enemy. Ram mɔ. Guic ni jɛ. Until cia li̱w. Parliament la yɛn a lɛl rupupɛ ko̱n ni ji̱n tämɛ. Duŋ mi tëë kuäär nɔ diɛn tämɛ. Dee riŋ ni yɛn ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö ŋot ɛ tëëk ɛ ŋot ɛ bɛ wä rɔm rɔɔdu. Dee nyɔk riŋ thi̱n. But my friend, mɛ tekɛ kɔn ɛ ci jiök. Kɛ we know you guys are lie. Number one liar. Thilɛ mi guam lɛ diɛn community. Thilɛ mi guam mi guɛc kɛ. You just go in money pocket mi wä kä yɛ. Bia kul ka̱c min ka̱c tɛm lɛ diɛn ɛ kä hali. Ci mi nan gan nyi kiɛr kɔn ɛ ŋän a guic la ri̱n kɛn. Bi kɛn a ka̱c ka̱c ni ti kɔn. Ko ni ti yiëk wä naŋ mɛ gök nuääri gaari. Kä gök nuääri tämɛ kɛn diaal ci complete cikɛ dan. Gök nuääri kɔn diaal ti tëë kual a ŋa̱thkɛ ɛ hali. Ko mi tëë mi tuɔɔk ko kɛn i̱ dee däk na kul luäk. Dee kɛn a kul luan jiök yɛn a. Nɛmɛ banɛ yɛ lɛl nɛ. Nɛmɛ banɛ yɛ lɛl nɛ. Kɛn göök rɔ ti kɔn hali. Ɛn tämɛ ɛn ca kɔk. Thilɛ kuth ŋot ɛ kɛ. That's what I believe. Ko mi tëë kɛ kuth kɔkiɛn mi tëë kuth kiɛn ɛ tekɛ kɛ piny ŋot. Ko ci kuoth ruacɛ kɛ thok nuääri. Ci kuoth nuääri jɛ lo̱k. Cɛ wä nɛy ti kɛ nɛy bɛc bɛc. Ko̱o̱mi kɛ göök ti thuɔ̱k. Ci dee lɛ wi̱i̱ni gat nyɛ kiɛ ti kɛ kui̱ Riɛk Macar. Ci dee lɛ wi̱i̱ni Bol Bärɔn kɛ kui̱ Riɛk Macar. Dee kɛn cu näŋ kɛ, dee kɛn cu näŋ Riɛk Macar kɛ wal. Right? Ɛmɛ nyan ɣöö cɛ kɛn ɛ näk ɔ. Gat ɛ tëë göök ti la ben kɔakɛ. Tëë göök ti la ben nyuɔth ɛ yio̱w. Tëë göök ti la nyuɔth ɛ yio̱w. Göök la thiec ni yaŋ. Kä bɛ lɛt gua̱a̱r mi ti thi̱n cɛ thiec kɛ nɛy. Ɛn göök ti ca rɔm liɛm tɛn kɛ tekɛ turu kɛ kɛ ŋu. But cɛ gɔaa kɛ ɣöö yi Kuoth Nuɛɛri yɛ nyuɔ̱th nɛy. Kua te kɛɛl kɛ kɛ ciɛ manikun. Ta̱yɛ kɛɛl kɛ. Bi nɛy tekɛ göök ti kɔ̱kiɛni ti bi ben. Bi göök ti ni wun bi ben. Ti Kuoth Nuɛɛri kɛ gua̱ŋ. Kuoth Nuɛɛri yɛ gua̱ŋ. Wuni ko̱ran ɛmɛ. Thilɛ ciit ciit mi go̱o̱rɛ. Mi la lar kɛ thilɛ ciit ciit. Kä thilɛ ŋɔth ŋɔth. Ko̱rɛ mɛ wee. 5 years from now, 10 years from now, 20 years from now. Until you gua̱n dɔɔndun ɛmɛ. Mi jɛ gɔ̱ɔ̱n ɛ yɛ wä, ɛ cɛ wä. Cɛ gɔ̱ɔ̱n. Bi community da. Bɛ kulɛ breathe. Kɛ bi nɛy kulɛ tek. Kɛ yɛ bɛ yɛ tɛ kuäär mi niw. Bɛ yɛ tɛ kuäär mi niw. Bɛ ŋuɔ̱t bɛ kɛ yɛ nyɔk ŋa̱c. Kä cɛ te thi̱n already mɛ nɛnɛ. Kɛ ɣöö cɛ problem cɛ bi nyɔk kɔn. But yɛn nɛy ti regime mɛ. Ta̱yɛ thi̱n. Thia̱ŋ kɛ ɣal nikun. Kä wiaa piny kɛɛl kɛ. Thia̱ŋ kɛ tɛt kɛ piny. Ba tɛt piny kɛɛl kɛ. Believe me. But cäŋ a yi thäl pɛliw gal yɛn Nuääri. Cäŋ a yi thäl pɛliw. Li̱w from 5 years, wee li̱w from 5 years from now. Wee li̱w from 2030. Kiɛ kɛ ɣöö ŋa̱t ɛmɛ bi la̱th lɔ̱ŋ gat. Believe me. Mi wee wä li̱w, wee wä li̱w. Tiɛt ɛ Bol Bärɔn kɛnɛ gan nyɛ kiɛ mi bikɛ wiɛɛ kä social media, bikɛ wiɛɛ. Ɛ bikɛ wiɛɛ kɛ mer. Kɛ mɔ kɛn wiɛɛ mer, ɛ bikɛ pi̱i̱ ɛ mer, ɛ. Ɛ thil ram ruac kɛ kɛ, ɛ. Ya ŋa̱c kɛ ɣöö nɛy ti kul kɛn min i̱. But mɔ raan ben la ɔ lat ɛn, ci thäl pɛliw, lɔcdɛ jiɛk. Ɛ jɛn cuɔ̱n an kɛ jiök kɔn kɛ kɛ ɣöö kua jɛ pay. Kɛ ɣöö latdun ca yɛ kɔk. Bɛ cua jɛn cuɔ̱n an ŋuam. Latdɛ jɛ yɛ nɛy ti. Ɛ kɛ mi̱th, ɛ kɛ ɣal nikiɛn thiäŋ. Ɛ kɛ kɛn thiäŋ ɣal nikiɛn, ɛ kɛ thiäŋ kɛn, ɛ kɛ thiäŋ kɛn kɛ. But wiaa piny kɛɛl kɛ. Wiaa piny kɛɛl kɛ cua yɛ kɛ pär wec. Ɛn ɛ jɛn nɔmɔ mi dee lar yɛ kɛn yɛn ɛmɛ nɛn for nothing, you know. But ko̱ri ti̱ti̱, you know. Ko̱r an nɛmɛ kɛ kɛ thilɛ guut. Bɛ wä guut. Until ci thäl päc a jiɛn kɛn diaal, including Bol Bärɔn ti yɛ wä. And then bi nɛy kul breathe kä bak cu gui̱n ɛ ɣöö ɛŋa mi bi bɔk nɛy kɔn ɣali. Bek kɛ pi̱th nyɔk kiɛ bek kɛ ko̱r kɛ ŋot ɛ bä. We are keep our head up kɛ ɣöö kui̱ nɛy kɛ ɣöö mi ba ram mi dar mi bi leny thäl päc. We don't know. Ɛn mɛ bä lar. Yɛn White Army a bum ni yɛn. Mi dɔ̱diɛn dee wä thi̱n kä yɛ yɛn ciɛ maar ni Lɔw. Gari. White Army. Wuni dit, ɛ? Dit a ka tiɛtkɛ. Dit täŋ kiɛtkɛ. Kɔn tämɛ. Dee kɔn kini dit ti bä kɛ 2026 ni. Kiɛ dit ti bä kɛ 2013 mëë dee na ko̱r. Kɛ kɛ nɛy ti. Ti cuali nɛ thäl pätini. Nɛ Bol Bärɔn. Nɛ gaat nyɛ kiɛɛr. Nɛ ŋa̱ni. Dit gari tiɛtkɛ. Kɛ kɔn generation mɛ, ɛ? Cä ta̱rɛ kɛ mi la kawaja jiök kɛ ɣöö, I don't want you to, ŋu, mi, kɛ thok Nuäär dee cɔl di. Cä ta̱rɛ kɛ ɣöö, don't remind person kɛ past mi ci wä. Ɛn mi la̱rä yɛ kɛ ɣöö, di̱i̱t ti wuni tiɛtɛ kɛ. Yɛn ciɛ ma̱a̱r ɛn Lɔw, yɛn White Army. Wuni, ko̱ran ɛmɛ, canɛ ca̱ŋ ni di̱i̱t. Ti kɛt kɔn Bol Bärɔn ni thi̱n. Ti kɛt kɔn gaat nyɛ kiɛ, kiɛ kɔaŋ cuɔr alɛ, kiɛ ŋa̱ni. Cak na rɔ ran dit tin luɔn ni kɔn kɛ yieth kɔn kɛ nɛy ti. Banɛ path tin dit ɛ wal. Banɛ kɛ pal wä. Ko nɔmɔ, ko mi yi ko̱tɛ. Let's say kä mi ku yɛn te ko̱r kɛl kɛ nɛy ti ku la ji̱ kɛny ko ɛnan wëë kä yɛ yɛn ci, yɛn Lɔw Nuäär. Wëë kä yɛn dit, wëë kä yɛn nɛmɛ. Math ti di nɛmɛ. But kual lar yɛ ko wuni next time. Ko let's say bi ku yɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛl. Kɛ dɔ̱ŋ ti la gat, ti la cie manikun ti cie gat jiök. Kä cia dit ɛmɛ cia la wä kiɛ kä te ŋa ko̱r. Mi guic ni nɛ Bor Bor ti ba kä clean up di. Kä cia la wä kiet in di̱i̱t ɛmɔ. Guic yɛn ɛ ɣöö dee a gɔpɔ. But what I'm saying kɛ ɣöö wuni canɛ cak ni rɔɔdan diit ti niwni. Ciɛ mi la ji̱ luaak Kuɔth bikɛ rɔ cak diit ti niwni. Ti tɛɛr kɔn yɛ ko̱o̱r nɛy ni ti tin guic kɔn kɛ. Ko̱o̱r mi wi̱i̱ diit mi dɔ̱ŋ ci na näk. Ci na näk ciɛ diit, ciɛ diit ku yɛn lɛ kɛ tin. Ya mëë la yɛn mëë yiëë na kɛ jɛn diɔ̱ɔ̱r riŋdan mi jɛ lɔw yiëë thɔrɔɔdiɛn kɛnɛ gaa jiök. Ko̱o̱r ba wä ji̱ kɛny, but kɛ gaa jiök. Ko̱o̱r kɛn gaa jak kɛn ben ko̱o̱r diɔ̱ɔ̱r ŋa tam. But ciɛ mëë yi na yiëë. Ko̱rɛ dan gat mɛ näk kɔn na rɔn, mɛ näk na rɔn kärɔɔdiɛn. Ɛ very painful. Kɛ ɛ very ɣöö mi ca na remind dɔ̱ŋ tëë nɛy dee te family member ci kɛ ɣöö ci thil ram kɛn ciɛ mani li̱w. But mɛn la̱t yɛ kɛ ɣöö wuni. Caŋ ni diit ti lot kɔn kɛ nɛy ti te ŋäc kɔn nɛy ti gaan nyɛ kiɛn ti Bor Bor rɔn mɛ kɛ ŋa̱a̱n kɔn kiɛ rat ka wanɛ kɛ kɛ riɛ gac kɔn ti. Caŋ ni diit kɛ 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 ɣöö canɛ tekɛ new diit. Kɛ ɣöö te kɔn 2026. Let's forget about past. Diit ko̱r rɛw wal. Ko̱r mëë dat mɔ cɛ kɔn tuɔɔk ni mëë pay na yiëëth ni kɛ kɛn nɛ Bor Bor rɔn ti kɛ Nathir. La gaat Nathir kärɔɔdiɛn. Cuɛ te diit mi la wa kɛt kɛ diit mi ci cieŋ yɔl cikɛ yiëëth kɛ cieŋ waŋ back in the day. Nɔmɔ cuɛ na ben ham la ɣöö cuɛ na ruac thi̱n bä cua thɔl. But mi la̱rä yɛ wuni kuanɛ diit ko̱r kɔn te ci kɔn yiëëth kɛ kɔn kärɔɔdan. They just delete it. Canɛ kɛ päl. Lɛn caknɛ ni niw di̱i̱ni. Ciɛ mi la ji̱ luɔk Kuɔth ɛ kɛn di̱i̱t di niw ni kɛn a cak. Guɛcni ni kɛn nɛ kɔn ti te la kac kac tini i̱ kanɛ kɔk. Kä jɛn jɔɔpdiɛn lɛt kɛn. Canɛ guɛcni kɛ, kä canɛ guɛcni kɛ di̱i̱t kɛ ɣöö bi di̱i̱t bikɛ ben i̱di. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ kɔn a kɔn ca kuth kärɔ kɔn ɣa̱li bɛ nyɔk luc yɛ wuni. Ciɛ yɛn gat yɛ yɛn ciɛ yɛn Lɔw Nuäär. Mɛn dan ciɛ duŋ thok dueli. Ciɛ duŋ gan ŋuŋ ɛ gan ŋuŋ ɛ kɛn gan. No, no. Mɛn dan ɛ IO kɛnɛ IG. Kɛ government. Ɛ yɛ lat inɛ mɛ government yɛn tharɛ wi̱dɛ. Government ɛ diɛlɛ. Ɛn tämɛ IO. Kɛn in IG mi. You guys never know. Tomorrow dee kɛ ben la ɣöö dee ka the same people. Ciɛ mɛ ku Riek Machar ku ɛ lät thɔŋ mi kä South Sudan kɛ kui̱diɛn, right? Ɛ la ɣöö dec. Ɛ tharɛ wi̱dɛ. Ciɛ mi bi kɔn mi käp ɛ duŋ thok duel i̱ ŋak ɛ gat ciɛ ŋak in ɛ jieth kɛn ni. No, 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 no. Ko̱o̱m pɛny dee yɔp ɛ ben duɔth kä ni kɔn ɣa̱li. Kɔn ɣa̱l pa̱ny kɔn bɛ mi duɔth kä kɔn. Bi dec ɛmɛ mi kɔn lɛ guic dɔ̱ŋ bi te kɔn kɛɛl. Cɛ bä bi te kɔn kɛɛl for whatever. Cäŋ kɛn käm yɛ South Sudan nan kɛn ji̱ IO. Ci kɛn bi te kɔn kɛɛl bikɛ la̱t ni nyin kum ni kiɛn. Kä mi wä kɔn rɔ lɛ moc kɛ tɛ̈ri ti la nyinkiɛn ti wuni. Nɛmɛ nanɛ ko̱ran ɛmɛ kɛ nanɛ kɛn nɛy ti. But yɛn bä luäk yɛ wuni. Just let's think about these people. Nath Bol bɛ rɔn ti nath kɔŋ cuɔr an lɛŋ kɛ ga̱y ko̱ŋ ni tin diaal ni guic yɛn kɛ. Let's just a kɔn ci wä thuk dueli a kɔn ci wä ci nyiŋ ŋuŋ kɛ ɣöö tämɛ. Bia kul think about it. Kɛ ɣöö yɛn lɛ la duŋ thok dueli kɛ run nɛy ti dee ti bi rɔ nyɔk mat kɛɛl la kɛɛl bi rɔ united kɛ ɣöö bi rɔ united. Kɛ ɣöö mɛ wee wä mɛ cuali thɛl pɛ ɛn kuäärɛ niw bi ben ɔ. Mi kua kuäär mi niw mi kua kuäär a i̱ ɣöö ɛ jɛn bi ben ɔ. Kiɛ kua kuäär mi niw nɔdiɛn mi kuec gua̱a̱ bi thi̱n ɔ bikɛ rɔ mat. Bikɛ nyuur a table. What is the solution? Ɛŋu bi kɛn lɛl mi dee wee jakä ba rialikä? Kä jɛ nɔni yɔɔk. Ci kɛn a ba̱ny ɣöö bi na rɔ lɔ näk rɔɔdiɛn kɛn ɣa̱li. Wuni, let's just stay away. A wi̱dan te cuŋä kä can ti̱ni kɛ nɛy ti, what is the point? Ɛŋu mi lɛlkɛ? But ci yɛ mɛn bɛl alɔŋ ji̱ IO. Wec mi cia kɛpä a ca nyuur in gua̱a̱th kɛl la bɛ wiaa gua̱a̱th wä yɛn thi̱n. Step by step. Mɛni gua̱a̱th in cia go̱o̱l in guic yɛn ɛ cia jek. Cua yɛ wil in rɔɔdun kä wi̱i̱ nuääri kä gua̱a̱th in te ɣa̱l thi̱n. Kɛ ɣöö the main key ɛ jɛn Makal mɔ kɛn ɛ jɛn cual i̱ Bor. Bia Jubɛ ci wä jek. But wuni mɔc rɔ kɛ gua̱a̱thkun ti nyuur yɛn thi̱n ɛ la military. Nɛmɛ duŋ ciɛ duŋ thɔk duel in nuääri. IO ciɛ duŋ thɔk duel nuääri. Ciɛ duŋ thɔk duel in nuääri IO. Ram la rɛy duel a duŋ nuääri kac jiɛ. Kä IG ciɛ duŋ thɔk duel in nuääri. Ram la rɛy duŋ thɔk duel in nuääri kac jiɛ. Mɛ la duŋ thɔk duel, mɛ la duŋ thɔk duel nuääri. Kɛ ɣɔɔku, kɛ luaadu, kɛ gua̱th ɛ ti̱i̱ thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ lɛndu. Ɛ jɛn la duun mɔ, but nɛy ti kɛ dec. Run bikɛ mat, muɔl bikɛ mat. You never know. Dec la cɛ thar a wi̱cdɛ bikɛ rɔ dup yɔ bikɛ mat. Kɛ ɣöö tɛɛr kɛn ni ɛ jɛn wecɛ kɛl. But wuni a ca naŋ thuk dueli. Kä mɛ bä la̱r yɛ kɛ ɣöö nɛy ti. Ɛn i̱ gat nuäär mi cɛ ben ɛ kakä ni ɛ yieen kɛ kakä ni. Ɛ cɛ la̱r kɛ ɣöö dec kä bɛ ben yieth ɛ kɔn. Wuni cuɛ päl kɛ. Ni ɛmɛ lat Bol bɛ rɔn ɛmɛ i̱ bikɛ ben kä Nathir gat ɛŋu dääk cu ben kɛn gat gua̱n kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k ni gat. Lat ɛn i̱ liɛm a jur. Kä ji̱n mi kua ilɛ wä näk ji̱n cual Bol bɛ rɔn yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k. Ɛŋa bi yɛ col wä Jubɛ mɔ? Ɛŋa mɛ bi ruac ɛ kui̱dun kä ma jur wä na ruac ɛ kui̱dɛ kä ɣöö ɛ gat South Sudan kä gua̱n ɛ kuäär, la gua̱n in thäl pɛ ɛ kuäär. Bɛ lar kä ɣöö yia bɛ naŋ lɔc ɛ ciɛ mɛ näk ɛ nuääri kɛ 2013 yɛ na näk ɛ nɛ kä ɣöö tɛk mi a lät kɛ. Ma ba wä support kɛn. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ kumɛ kä yɛn ji̱ ji̱n Bol Bol mi ku li̱w piny ba inɛk. Wer kɛ Nathir wurɛ. Wer kɛ Nathir. Wethin biɛ ɣɔn. Yɛn ɛ gat guur ɛn kɔaŋ cuɔr a lɛŋ mi bɔkɔ jɛ ma tämɛ ci ŋäc ɛ tɛm ji̱ wiakɛ mi ba yɛ päläkɛ. Kɛ ŋa bi wä wiɛ kui̱du ni South Sudan ɔ thɛm bi wä wiɛ pic. Ɛ ŋa mɛ bi wä wiɛ. Ɛn a ŋɔŋ ɛ kac baŋ wanɛ jɛ biakɛ bia ben jek. But ɛn ɛ gat nuɔɔr mi tekɛ ka̱k ni kä cɛ macdɛ cɛ riet ɣali cua jɛ päläkɛ. It doesn't matter. Ɛ dec ɛn diɛn kiɛ ɛ dec wi̱nikä. Don't give a shit, man. Ca wi̱i̱ kɔn ben yar ni di thilɛ mi go̱o̱r kɛn thilɛ mi no̱ŋ kɛn na no̱ŋ kɛn na dar kɛn kɛ kac. Ku kɛn lɛ benefit kä ka̱a̱l yi kɛn poc. Kä thilɛ mi jiɛŋ mi ci kɔn wä lel kɛ nyuur kɔn dhori kɔn bä. Ina yiëë 2013 ŋot te kɔn dhori kɔn kɛn kɔn wä kä kɛ bia. Pɛl kɛn na ni kam ni mec ko thilɛ kɛ mec. Mec ŋa̱n wa thol tɔni. Ca thil mec kɛ Gɔmbɛl kä government dun ku yɛn yi nyin kɔlɛ bɛ naŋ. Ɛŋa mɛn dee lɔ pɛl dun lɛ kui̱c. Wänɛ ci nɛy tɛkä run kun tɛ kɔn. Te nakä 2026. Ca kac kɛn thuɔ̱k ca kä ŋa̱c. That what we know. Kä ko̱r ɛmɛ, ko̱r ɛmɛ. A long time until ci regime ɛmɛ cɛ jiɛn. Kɛ ɣöö thil pɛ mi wee jiɛn, mi wee jiɛn thil pɛ yɛn Nuääri. Pat ɛn tetkun. Ɛla pat ɛn tetkun lɔcdun tɛth. Bia kä kulɛ liŋ ni ti ti support ti mi wä kɛn wä wiɛ wä raan wä wiɛ mɛrɛ bɛ wiɛ bɛ wiɛ bɛ wiɛ bɛ miɛth päl kɛ 2 day. Kɛ kui̱ thil pɛ bia ŋa̱c rɛ wä min ni. But Bol wä raan ɛn dee wä wiɛ pic. Ɛŋu ko̱o̱r rɔ lɛ ŋa̱dan. Kä la yɛ support kɛ mi go̱o̱n yio̱w kä ji̱. Go̱o̱n support kuec support kɛ mi tiɛ mi cam kɔɔr. Kɛ kɛ ni la guɛcɛ kä Nuääri. Ni la go̱o̱r ti lɛ ya nhɔk kɛ mi kɛ. Te yɛ nhɔk kɛ ni ko̱o̱m tiɛ mi kɛ mi kɛ. Kɛ ni ti. Ba ca wä thilɛ mi kɛn yi thuk. Bɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɛ. Thuɔ̱kdɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ bɛ thuɔ̱k di ɛ. Gua̱ndɔɔŋni in wee. Dɔaŋ ɛmɛ wee. Gua̱ndɔɔŋni in ɛmɛ. Tum kɛnɛ kɛ wal Egypt. Tum kɛnɛ kɛ wal Khartoum. Tum kɛnɛ kɛ wal United Arab. Wee kɛ ni ɛ puul ɛmɛ. Puul ɛmɛ thil mi kueth skip. Puul ɛ tɛt mɛ. Puul ɛmɛ. La gɔ̱a̱n ɔ yɛ mam ni ji̱ ba yɛ tɛt piny quick. But ɛ puul mi ŋäc yɛ ɣöö wi̱i̱ thi̱n bɛ jɛ wi̱i̱ thi̱n ciɛ tɛm thil pɛn tɛm. Gat dee tim ni ɣöö duŋ kuɛl ŋot, duŋ kuɛl ŋot la yaŋ ga̱a̱c. Ga̱a̱c ŋuc Kuoth Nuäär, ŋuc Kuoth Nuäär luäk ni ga̱a̱c kɛ ɣöö thil pɛc ɛ ben wä kuäär ɛ ya dɔaŋ ga̱a̱c. Cä Kuoth Nuäär la thank you ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö wut ɛmɛ mɛ cɛ wä kuäär ɛ la ɣöö ŋot ɛ yaŋ. Ɛ la ɣöö let's say ɛ 40 kiɛ 50. South Sudan dee destroy cɛ ni kɛ wi̱i̱ tin tuɔɔk kiɛn kä Africa. Ci Kuoth Nuäär yɛn cɛ bɛ liɛc cɛ wä kuäär ɛ dɔŋ yɛn kä wëë puul. I̱ jɛn i̱ kuɛ puul i̱ kuɛ ilɛ skip bɛ wä kac ɛ kui̱c ɛmɛ. Bɛ wä kac ɛ kui̱c ɛmɛ puul wëë thi̱n. Tɛm bi ɛ guay jak kap jɛ nhial rot jälɛ yɛ math ɛ do̱cɛ. Ca ŋäc ɔ math ɛ do̱cɛ, ca ŋäc ɔ math ɛ to̱ny bɛ yal rot jälɛ, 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 jälɛ. Duec ci ciök ɛ ciɛ gat mi ku jal pay go̱r wal. Tuɔmɛ jɛ kɛ wal United Arab. Tuɔmɛ jɛ kɛ wal Khartoum. Tuɔmɛ jɛ kɛ wal Egypt. Wëë ni ɛ puul ɛmɛ. Wëë ni ɛ puul ɛmɛ. Kä ci Kuoth Nuääri cɛ na luäk kä ɣöö ci Kuoth gɔl luäk ɣöö cɛ ben wä kuäär ɛ dɔŋ. Ci Kuoth gɔl luäk kä ɣöö cɛ wä kuäär ɛ cɛ dɔŋ. Ci Kuoth gɔl luäk kaari. Ɛ jɛn kɛl cɛ lar thank you kä Kuoth Nuääri. Wut ɛmɛ mɛ cɛ wä kuäär ɛ la ɣöö kuäär la yaŋ. Kuäär la age of 40 something kiɛ 50 something. Garɛ dee kɔn tɛ̈r ruac lɔŋ. Dee kɔn tɛ̈r, ɛ cäŋ ka biɛl buɔ̱n lɛn, ɛ ŋa biɛl lɛn, ɛ biɛl, dee ka biɛl kɔn biɛl diŋ, dee ka bok. Kɛ hatred, tëëkɛ nyir. Nyir ɛ Nuääri. 99% to 100%, nyir ɛ Nuääri. Ɛŋu mi dhil ɛ kui̱c thi̱n. But Kuoth Nuääri liɛc kɛ ɣöö cɛ ben wä kuäärä. Ɛ dɔŋ ni jɛn, kä wëë kɛ wä puul. Ci Kuoth Nuääri kɔn liɛc, ci Kuoth kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kɛl ɛn a lar kɛ ɣöö ci Kuoth Nuääri na, ci Kuoth Nuääri na luäk. Cuɛ na i̱ tuɔk duɔ̱ɔ̱r kɛ 2013. Kualɛ mi nɛn. Kä duŋ mi jɛ kulɛ wä kuäärɛ la wä kuäärɛ la yaŋ ga̱a̱c. Kuoth Nuääri ja thi̱n. Yɛn Nuääri diaal ti̱i̱t la wee ti̱n i̱ tekɛ mi la nɛy kɔn i̱ la nɛy mi jiääk. Wun tin Kuoth a ja thi̱n. Kɛ ɣöö alɔŋ mi ruac ji̱ la Nuäär. Mi ruac ji̱ la Nuäär. Buar wëë kä ji̱. Cu geni ɣöö dɔŋ buar jɛ. Wëë ni kä ji̱. Ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r ɣalani. Ciɛ ko̱r in tɛn ɣalani, wi̱i̱n ɣalani kun ikɛc. Ko̱r ɛmɛ guɛy yɛn gat ɛmɛ. Go̱o̱ŋ ɛn a kɛ deny wi̱c buɔth. Kuäärun bɛ wä. Banɛ diɛl. Banɛ tini thi̱n. Ɛn i̱ jɛn ɛ bä la̱r yɛ wuni. A bum ni kɔn. Kä mɛ ŋäc yɛn ɛmɛ bä la nyɔk lät yɛ. Nɛy ti. They getting, oh, ala, they getting ready. Ciɛ mɛ bä la̱r yɛ yɛn gat lɔɔkä. Ɛ yi ca kuth kɛ ka̱ny. Ɛ yi kɛ kɔn ci nyaŋ ŋuŋu. Ɛ yi kɛ kɔn ci nyaŋ kac kɛnɛ. A yi wä kac jɛ. A yi ji̱ kac jɛ. A ruac ni jɛn la dec. Ɛn puɔ̱ny ni gat nuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. You know? Ruac ni la wä ɛ ji̱n dec. Cu na ŋɔ̱ŋ kɛ nonsense, you know? Bi ruac la dec, bi ruac la ran kumɛ. La wä, but ku kɛ la bɔ la, what is the point, you know? What is the point? Mɛn la̱rä yɛ. What is the point kä ɣöö bɛ na ben kuɔth ɛ kɛn? Garɛ tiɛɛk ɛ dec mi dee ɣa̱l ɛ ben ɛ kuth. Me, I don't give a shit, I don't give a damn. But cu bä i̱ bi society Nuääri i̱ bi na ben nyɔk dääkni, bi na ben tuɔɔk ko̱ri ti ca pal wä ni wal kɛ generation ɛ te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö generation mɛ, generation wun ɛ wal. Mɛ ti na thi̱n ɛ tämɛ ɛ different. Dee yɛn kulɛ ga̱a̱c na kɛ ɣöö yɛn lɛl ni nɛmɛnɛ, lɛl ni nɛmɛnɛ. Just do this, do allow dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee nɛ kulɛ liŋ. But yɛn bia ben da̱ŋ ni na tekɛ thuk duel. IO duŋa kä Nuääri. Ɛŋa mɛ kuiɛ ɣɔn kä nɛy? Ci kɛn ci kɛn ɛ ɣɔn ɛ IO. Pangak cɛ ɣɔn. Bentiu cɛ ɣɔn. Lɔk Nuäär ci kɛn ɛ ŋam. The same thing IG ɛ ŋam ɛ kuiɛ ɣɔn ɛ thilɛ ran. But yɛn cuay nɛ ben cuay wi̱dun mi cɛ ku yɔ̱ŋ kɛ min tekɛ yɛ. Cia mi ci ni kun cia kɛ complete wuni cuay nɛ ben da̱ŋ. I̱ kɛ ɣöörun ba ku lɔ dɔth kɛ tɛɛr i̱ cäŋ. Kä yɛn tin i̱ cia rɔɔdun nyɔk mat. Kɛ ɣöö bia rɔ nyɔk mat. Bia rɔ mat ŋut tëë kuäär mi ni muɔ̱ɔ̱p ben. Bia rɔ nyɔk mat yɛn dec ɛmɛ te yiëë thi̱n. Kɛ ɣöö bia wä ni run. Kɛ ɣöö wec mi ken i̱ tuk ɔ bɛ rɔ tämɛ. Run mi wä kuäär mi niw kɛ ɣöö thäl pɛ lia̱a̱dɛ bɛ tekɛ kuäär mi niw. But yɛn ga̱rɛ cuay bä community Nuääri. Ɛn gat IG. Ɛn dec IG. Ɛn dec IO. Ɛn Nuääri kual ka yɛn. Cuay na ben kuɔk tɛɛrɛ ti nɛy kɛ go̱o̱r kɔn generation mi. Tɛɛrɛ tɛɛ wal cikɛ wä. Cuay a biɛ kɔn ŋa kɔn ci ŋa ŋa. Guɔ̱r kam kɛ ji̱ kak ni kam kɛ ji̱. Ca kam ji̱ kam kɛ ji̱ dee jɛ gua̱th cu trend thi̱n. Gua̱th i̱ tukɛ dee ji̱ thi̱n. Gua̱th i̱ ku sik thi̱n, gua̱th i̱ ku jaw bay muc guɔ̱r. Ca kam yɛ tiɛkɛ Nuääri bia mi da̱a̱k. Yɛn ji̱ IO ka yɛn. Yɛn ji̱ IG ka yɛn. Kɛ yɛn dee ni gua̱th ni kun diaal cuay ni ben kac ka̱ny. I̱ ko̱o̱p bi yɛn kul tɛk na cia ni bi jek kä ko̱o̱p i̱ bia ni kul mɛn kuɔth ram gat Nuäär mi ca lar ko̱o̱p gat Nuäär ci ɛn mɛ mi ca go̱r ko̱o̱p. Bä kumɛ bä wä thi̱n bä kɛ jiöp ɛn go̱o̱r bä ɛn dec bia trend. Kɛ ta̱a̱ la ŋi̱eec kɛ dec ni ko̱o̱p dec ba ŋi̱eec kɛ rul ko̱o̱p ji̱n cunɛ mi lɛl, cunɛ mi lɛl kɛ innocent lak. Ba ji̱ ŋi̱eec kɛ ti diaal. But yɛn bi ŋi̱i̱c run ɣöö bi yɛn ben kuɔth ni nɛy. Ɛn an IO biɛ dhil support kɛ ɣöö ɛn gat ŋuŋu. Ɛn an IG biɛ dhil support kɛ ɣöö ɛn gat ŋuŋu. Ka yɛn nɛ. Ka yɛn nɛ. Kä yɛn ci kumɛ gua̱th ni kun diaal run mät yɛn. Bia ba̱ny ni nɛy diaal kɔn ɣa̱li bɛ yɔl duɔth kä nɛy. Kɛ ɣöö jɛn tɛr ci nɛy a päl kärɔ̱. Kɛ ɣöö jɛn a lar kɛ ɣöö mi ci gak kɛ ɣa̱l ci a pär wec a ɣa̱l. Kä dec ŋot a päl ɣet wec kɛ ɣöö dec ba wä tekɛ regime dɔ̱diɛn ci ɛn thäl päm mi wa wä. Bɛ tekɛ kua̱r ni ti dec ni niwni, bɛ tekɛ kua̱r ŋuni ti niwni. Kä kɔn bi nɛl duɔth kɛ riɛk ɛ cia ba̱ny ni. Ciɛ mɛ kuay guic kä Akobo kä wec Lɔw Nuäär ni thɔŋ. Te kɔn cikɛ ti jiäk. Dee ni IO kɛ dee ni IG bikɛ na ben jɛny nhial baŋ kä kɔn jiök ni yɛ kä regime mɛ lɔŋ ni yɛ. Ji̱n jiɛn ji̱n ji̱ IO wiakɛ bia rɔ moc kɛ military bia dee ni bia na ben bia na go̱r bi ni ti kuc yɛ jɔny ba yɛ go̱r. Ɛŋu la riɛk dun ɔ? Bia cu ben kɛ ŋɛny tekɛ yɛ kɛ ŋɛny kuecɛ mɛ. Bi na bɛ rɔɔd mɛn dup ji̱ ɣa̱li cieŋ gua̱th ɛ kui̱ yɛn nyieeny thi̱n cikɛ wi̱i̱ ɣa̱li. Ci ɛŋu cia wä nyieeny gua̱th ɛ dee ni a nyieeny thi̱n. But mɛ bä la̱r yɛ wuni cua yɛ nɛy kuth. Gar yɛ yɛn Lɔw Nuäär diet ni Nuäär ti ŋot tëëkɛ te ŋäc mi jiääk kä ŋäc mi gɔaa kä di wuni. Kɔn ŋuɛ̈ni ti̱ti̱. Luäk cɛ ku bɛc kä nɛy. Köömi a duɔ̱ɔ̱c ciëm ji̱ kɛ mi dɔ̱ɔ̱c wei bi cu ŋuɔ̱ŋ di ko̱r. Kä yɛn do̱r ɛŋ yɛ wal la na ruac. But mi la problem, the most problem people. Ɛ jɛn mi cual ɛ IG kɛ IO mɛ. Ca yɛ bin luɔ̱ny yɛ Nuääri kä jɛ ni tëëkɛ ni diaal ci 64. Ram ben kɛ yɛn tuɛth mɛ go̱o̱rɛ. Ɛn ca kuany la kuäär ca kuany ji̱ kɛ ɣöö bi kuany ji̱ kɛ ɣöö bi wä ruacni decni. Bi wä turɛni decni bi wä ŋi̱ny dec ca mi jiöŋni. Ɣa̱l tekɛ kä Baibol in. Te decni tekɛ kä Baibol in. Te nɛy tekɛ kä Baibol in. Ji̱ luaak Kuɔth bä tekɛ kä Baibol in. Te nɛy tekɛ bokdiɛn, nɛy tekɛ bokdiɛn. Ɣa̱l kɔn ɣa̱l te nɛy kɛ bokda. Bokda ɛ culture. Yɛn decni te yɛn kɛ bokdun, bokdun ɛ culture dun te yɛn thi̱n. Inɔ. Mɛni ji̱ luaak Kuɔth tekɛ bokdiɛn. Ɛ jɛn i̱ kui̱ lɛ guic. Kä ɣöö ji̱ luaak Kuɔth, ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ ɣöö bɛ ŋɔak bɛ ŋa̱c. Yɛn decni kɛ yɛn decni ca yɛ train. Kä ɣöö nɛmɛ nɔ cuɛ jakɔ bɛ happen. Nɛmɛ cuɛ jakɔ bɛ tɛnɛ. Nɛmɛ kui̱ yɛ la ben nyɔm ni yɛ kɛɛl kɛ nɛy. Nyuth yɛn nɛy ti jiääk. Go̱r yɛn ɣöö kä ɣöö run. I̱ kui̱ yɛn ɛ kuɔth, kui̱ yɛn ɛ kuɔth. Kä ɣöö yɛn nyɔm mat. Ɣöö yɛn mat ɛ nyɔk. Kɛ ŋa̱n bi pɛny dɛ lɔ jek tin ci kɔn tɔ̱ni bi lɔ tɛth kɛ problem tɔ̱ni. Ci bi lɛ ja̱l la ɣöö kɛɛl kɛ dämuɔɔr. Ci bi lɛ ja̱l kɛɛl kɛ ala ɣöö cua mɛny problem. Cia ba̱ny ni. I̱ yɔw wä ni wä jiök ni yɛ gaari kä riɛk ɛ ca ba̱ny ni. Bi yɛn ku la lar ɣöö di. Ci yɛn mɛ lar ɣöö kua ta̱a̱dɛ guiy la yɛn. Kɛ ɣöö kuth yɛn ni. Kɛ ka̱cnikun kɛ kumɛ mi kui̱ yɛn ɣöö bɛ wä guuri di. Kä kumɛ ni mɛ cɛ lat yɛ ɣöö regime mɛ thil pämɛ wee wä li̱w. Mi wee wä li̱w bɛ li̱w. Kɛ wä li̱w ɛ kua̱kä mɛ thil ram dui̱rɛ. Doesn't matter kui̱, doesn't matter dɔ̱ŋ, doesn't matter ji̱n ŋu, wi̱i̱ni ɛ thi̱n ɛ pulum. But ɛn ɛ ti cɛ lar kɛ ɣöö ba tɛt piny kɛl kä ɣa̱l ni kiɛn. But yɛn gaat Nuääri. Tin te kui̱ kumɛni. Tin te kä IO. Tin te kä IG. Wuni. Cuay nɛ ben kuɔth kɔn ɣa̱li. We know everything better than you guys. Ko tomorrow riɛk dɛ wala duɔth kä nɛy kä community da. Ci nɛy bi ja̱l a gɔaa kärɔ̱ ci nɛy bi ti kä yɛn ti ni ca rɔ nyɔk mat. Ko bia rɔ nyɔk mat. Ko ɛn wut ɛmɛ wädɛ latdɛ yɛ wuni. Ko ɛn kuäärɛ ni wä ben ɔ. Kuäärɛ ni wä ben ɔ kä South Sudan. Bɛ yɛ nyɔk mat yɛn diaal bia ben kɛɛl kä kɔn ti ni ba rɔ mat. No. Bi te ni nɛy kɛ riɛk. La riɛn wa kɛ jɛ kɛnɛ kä mëë liŋ kɛ nɛy nɛy. Wuni cakɛ yɛ ŋa̱c, cakɛ problem ti yɛn thi̱n cakɛ ŋa̱c, kä cakɛ kacdun ŋa̱c, kä cakɛ thuɔ̱kun ŋa̱c. Wuni cua yɛn i̱ kuth kɔn ɣa̱li. Ɛn i̱ guic ni jɛn regime ɛmɛ mi cɔal ɛ regime Salva ɛmɛ mɛ cieŋ ni jiɛk kɔn ɣa̱li. Ko la bɛ dho̱ri kɔ kɛ ɣa̱l ni kɛ ti kɛn ti thil kuan. Bɛ dit kɔ bɛ näk kɛ buɔ̱m bɛ ɣa̱l ni kul thiɛŋ. Wuni ni guic ni jɛn regime ɛmɛ cua yɛn i̱ kuth wuni. Kɔn gua̱th ni kɔ diaal kɔn ɣa̱li pɛl ni more than you guys. Kä kɔn ɣa̱li kɛ kɛn kɔn nɛy dap yɛ, kä kɛn kɔn nɛy jak ɣöö bi yɛn tɔrɔni, kä kɛn kɔn nɛy jak ɣöö bi yɛn gɔ̱a̱r, kä kɛn kɔn nɛy jak ɣöö bi yɛn thɔr biɛl gɛr, kä kɛn nɛy jak ɣöö bi yɛn lɛt kɔ päni. Ko̱o̱r duŋ mi thil inɛy cia level mɔ cia dee jek. Jek yɛn ɛ ko̱o̱r ci nɛy dap gua̱m bɛc. Ca yɛ dap gua̱m bɛc cia lɔ wä rɛɛk cia lɔ wä tekɛ kɛ plan. Ku yɛn ga̱r ni yɛn ci yɛn dee la̱r nɛy thank you kɔn ɣa̱li nuääri. Ko̱o̱r bä yɛn kä nɛy. Ci nɛy yɛ pith, ci nɛy yɛ mi̱eth, ci ŋu. I̱ yɔc ran wä tekɛ power bɛ riɛn ɛ rɔɔdɛ nɛy. I̱ kɔn i̱ kui̱ nɛy ŋuak ɛŋu cakɛ yɛ dueer yɛ mɔ. Tëëkɛ ɣɔ̱kun ni nɛy wä cam. Tëëkɛ ɣɔ̱kun ni nɛy wä cam kä Jubɛ. Tëëkɛ ɣɔ̱kun ni nɛy wä mac kä decni. Ci yɛn mac ni nyin kɔ buɔ̱m. Ku yɛn mac nyin kɔ buɔ̱m kä kuoth yɛn nɛy. I̱ kɛ yɛn ɣɔ̱ŋ kui̱ nɛy ŋuak gar ci nɛy ŋuak kui̱ wuni. We are smarter than that. Ŋäc nɛy ŋuak. But yɛn ji̱ IO kɛ ji̱ IG cua yɛn i̱ kuth. Kɛ ɣöö run bia mat. Whoever mi ca kuäär kä yɛ ɛ nyɔk bɛ yɛ nyɔk mat yɛn diaal bɛ yɛ mat bɛ yɛ mat bia ben kä table kɛl. Lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ. Kä bi riɛk lɔ duɔth kä nɛy kɔn ɣa̱li kä ɣöö cia nɛy kuɔth. I̱ ciɛ ŋo̱o̱ŋ garɛ kɛ kɔn ciɛ ŋo̱o̱ŋ ɛ garɛ kɛ kɔn i̱ mëëdan i̱ ŋäcnɛ. Kuoth yɛn nɛy for no reason. Kä thil nɛy ti nyieny nɛy nyieny nɛy kɛ ji̱ kuan ti go̱o̱r ɣa̱l ni kiɛn bikɛ thiäŋ kä community da. Cakɛ yɛ wä lel ŋu cua yɛn nɛy kuth wuni. Nɛmɛ ci easy. Kä nɛmɛ go̱o̱rɛ päl luac piny ko̱o̱rɛ mɛ ko̱o̱r Bol Bɔrɔn ɛmɛ. Ko̱o̱r Bol Bɔrɔn kɛnɛ kɔŋ kuɛl a lɛk a ta̱thi̱n go̱o̱rɛ päl luac piny. Ɛ jɛn yɛn a guicɛ. Nyin gaat ran ɛn ka liŋ a gɔaa. Thilɛ mi duecdiɛn mi ka̱n mi mi̱th ɛn ka liŋ kä ɣöö bikɛ ɣɔ̱ pɛn piny mɛn ɣöö bɛ ɣä guuri di. Kä cɛ lat ɛn wut ɛmɛ mi ŋäc ɛ ŋɔak wut ɛ duaŋ ɛ di̱i̱t ɛmɛ 62 years old cɔal Bol Bɔrɔn mi ŋäc ɛ ŋɔak. A ruac ni yɛn kɛ kui̱ IO, a ruac ni yɛn kɛ kui̱ IG kɛ IO bä ɛ kumɛ dɛ mi ɛ jiɛn thi̱n. So tëëkɛ between those people. Nhɔkɛ kɛn diaal nhɔkɛ IO kä nhɔkɛ IG ma lar ɛ te ɣöö ɛ IO mɛ cɛn dɛm nhɔk. Ɛ mi tëë kuäär IO mi ku ben run ɛ Jubɛ mi tëë kuäär mi cuŋ mi tëë kuäär mi ja mi tëë anana mi tëë kɛ kuäär IO mi ci rɔ cuŋ run ɛ ja kuäär kä Jubɛ ɛ cɛ Salva woc. Dee yɛn nyɔk liŋ ki̱i̱dɛ ɛ IO ɛ IO ɛ IO. Kɛ ɣöö guurä ni income guurä ni gua̱th ɛn jäkɛ income dee thi̱n. Jɛn ɛ kuɛn a lɛt kɛ ɣöö ji̱n diëëli kɛ nyinkun. Ɛn i̱ palä kä bä ben. Ɛn ɛ jɛn ɛ lat ɛ yɛ nɛy ɛ ti guur kɛnɛ mɛ guur kɛnɛ. Ciɛ ji̱n Bol Bɔrɔn ɛn a lɛt ji̱ kä make sure you think twice and be smart for that man. Kɔn thilɛ mat ji̱n kɛ nɛy. Kɔn ɣa̱li te nɛy kɛ kua̱r ti kua̱r ɣa̱li ti dee mi go̱o̱rkɛ. Kä government dee kɛn a wä lat. Cu nɛy ben ruec ruacni ti ci nɛy go̱o̱rɛ kɛ. If you supporting your family for that way, it's your choice, man. But cu nɛy pull, don't pull us. Don't think we are dumb, man. We are smarter than you. Because why? We get best for you. Ci nɛy dap. Ci nɛy ji̱ dap, ci nɛy ji̱ mi̱eth. Mɛn wä ruac walɛ. Kɛ kɔn ɣa̱li. But my friend, stay away kä nɛy kɔn ɣa̱li. Bakɛ nyin kɔ guic ala kɔn. Te nɛy kɛ kua̱r kɔ te bi nyin kɔ lat. Te nɛy kɛ ruler. Cu nɛy kec ka̱a̱cni. Kä kumɛ South Sudan mi ciɛ go̱o̱r bi yɛn a thiäŋ. Family ni kun. Ciɛ ji̱n Bol family ni ku. Kɛ family ni Ŋa̱n Nyakiɛɛr. Kɛ family ni Kɔaŋ Cuɔr Alɛ kɛ Riek Gai Kok kɛ mɛ cuali kun puɔc gua̱dɔŋ di̱i̱t i̱ wi̱i̱ mi wi̱i̱ jiɛɛk somewhere, I don't know. So family ni kun kuakä united bikɛ number run wä thiäŋ kä South Sudan. Thiäŋ bikɛ number run bikɛ ni wä thiäŋ. Ciɛ ji̱n Bol Bɔrɔn ti kɛ family. Ti gaat kä United States. Ti kɛ family ti gaat kä Ethiopia. Kua yɛ collect. Bia wä bia rɔɔdun collect bia rɔ united bia wä. Bia number wä thiäŋ number wä go̱o̱r kɛ wä dee thiäŋ. Bia ci wä thiäŋ. Cua yɛn ɛ ben la̱t ka̱a̱cni mɛn. We sick and tired for your guy bullshit. Ciɛ diöör ŋa̱c te yɛn thi̱n. Nɛmɛ generation mi ŋɔak ŋa̱c. Ŋäcɛ ŋɔak. Kä cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcɛ ni ŋäcɛ ŋɔak kä la mal a ŋok ni ko̱r. But mɛ bä la̱r ji̱ my friend. Nyin guic al guɛcä kɛ thil mi cɛn guic. But stay away kä kɔkɔn ɣa̱li. Bakɛ nyin kɔ te nɛy kɛ buɔkda. Te nɛy kɛ buɔkda te nɛy kɛ rula. Yɛn ji̱ kumɛ te yɛn ji̱ kumɛ te yɛn nyinkun. Kɛ ɣöö ji̱n bä kuɛ kumɛ lɛth thi̱n. Mi ku lɛn ji̱n kɛ city. Kiɛ ku lɛn ji̱n kɛ military. Kiɛ ku lɛn, I don't even know what your position, man. Ciɛ ji̱n Bol kuɛ lat in lɛt ji̱. Kɛ ɣöö radio bä. Ciɛ radio mi wa, ciɛ mi kua radio kumɛ. Ca bi juŋ yi kuänh ni Nuääri. Kɛ ɣöö bi lɛn ji̱n kɛ kui̱ kumɛ ni dun kɛɛliw. In general bi lɛn ji̱n kɛ nɛy diaal kɛɛliw. Tin la diecni. Mi kua radio duŋ diecni. Kiɛ mi kua radio duŋ just local. I don't even know. Ŋɔ̱ɔ̱ŋ na ɣɛɛ radio mi lɛp nɛy kɔn Nuääri. Guic yɛ bɛ succeed. My friend, wurɛ leave us alone. Nyin kɔ te nɛy kɛ buɔk te nɛy kɛ rul. Ciɛ mɛ te yɛn kɛ buɔk te yɛn kɛ rul. Ca nɛy pɛlä. Ca nɛy lät kac. But radio di kuɛ gua̱a̱th kuɛ ti thi̱n Bol Bɔrɔn, to be honest. Kuɛ jɛ mi kua duŋ city kä. Kuɛ jɛ mi kua duŋ diecni. Kuɛ jɛ mi ko kuɛ luɔtdɛ. I don't even know. Ko cɛ lɛ ŋuɔ̱n a duŋ Nuäär ciɛ mi ŋuɔ̱t ruac thok Nuäär mi wee kui̱ thok jɛ lam ni ma. I'm honest with you. 100% kiɛ 99%, I don't think you know Arabic. Ko ji̱n wut ɛmɛ mi ŋäc Arabic. Kueth ni mɛ a di kueth ni kɔn hali. Ko di cu wä hali kui̱ kɛn Arabic ki ŋuŋu. Ma ci Kuoth ni luäk. Ci Kuoth ni luäk ciɛ mi Kuoth ni luäk ci Salva jɛ wä kuäärä ya dɔaŋ kɛn ɛ nyuɔ̱th mi jiääk nyuth ni. Ci Kuoth ni yu luäk. Ciɛ mi yɛn nyɔk mat kɔr Salva ciɛ cu nyɔk wä kumɛ bi ni. Ci Kuoth ni luäk ko kui̱ thok jɛ lam ni. Ko den i̱ cuc, den i̱ cuc. Kɔn hali. But rule number one gaari yɛn gaat Nuääri diaal, yɛn Nuääri kä ŋuan wuni. Ay ɣöö ciɛ duŋ thok duël an. Ay ji̱ ciɛ duŋ thok duël an kɛn diaal kɛ kumɛni ti dee mat run kä kɔn ci kɔn mi a kɔn kuɔth a kɔn kuɔth a kɔn in pulu kɛ duɔ̱m jiɛk ki kɔn rɔt näk. Irun i̱ kɔn rɔt däŋ a luäŋ a mat dee kɔn naŋ ta̱a̱m naŋ ta̱a̱m kä cä gɔaa kä we don't need that thing to be happen. But mɛ cä lar kɛ ɣöö ɛn gat Nuäär mi jäl kɛ ka̱käni a bëë la dic. Kä cɛ yɛn kɛ ka̱käni kä cɛ yi nyuɔth thok ŋuay näk ji̱ näkɛ. Ɛ yuɔc in. But gat Nuääri mi thil ka̱käni just a mind of his business thil mi naŋ kɔn. But nɛy tin ca riet kɔn tin ca pay. Ko they getting paid, right, to do that. But wuni. Gat in a kɔn yi naŋ thuk duel ikɔn ci yɛn gat a lɔkä. Be smarter than that. Pɛl a wuni. Nɛ mɛ. Go̱o̱rɛ pɛl piny mi gɔaa kä go̱o̱rɛ car mi thuɔ̱k kä go̱o̱rɛ ɣöö ŋu nɛ mɛ. Ram mɛ ŋu lat nɛ ŋu ŋu. Kä ɣöö diecä ɛ tharɛ wi̱cdɛ. Kä diecä, diec ɛ evil. Diecä ram mi jiääk. Diec dee nyɔk luc duɔɔk tämɛ. Dee nyɔk ni ji̱ luc thok macdɛ kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ci mi gɔaa gɔaa cɛ kui̱c mi cɛ gɔaa. Kɛn nɛy ti bikɔ mat kɛ ɣöö kuäärä bi ben ɔ bɛ kɛ nyɔk ɛ mat. Kɔn ɛ kɔn ca moc tɛ̈rɛ kärɔ̱dan kɛ ka̱cni kiɛn ti bɔɔkɛ ciɛ ɣa̱c ji̱ ɣa̱c ɣöö ka̱cni. Ruacɛ la diec kɛ ɣöö diec tëëkɛ buɔkdɛ. Te ɣa̱li tekɛ buɔkdiɛn, te ji̱ luak Kuɔth tekɛ buɔkdiɛn. Te göök Nuääri tekɛ buɔknikiɛn. Ɛŋa mi dee lɛ kui̱c? Ɛŋu go̱o̱r kɛ ko̱o̱r ɣa̱li mɔ? Cɛ wä ji̱n mi go̱o̱r kɛ ko̱o̱r ɣa̱li ɣä? Wä lɛ ko̱o̱r thilɛ guut ciɛ mi la dee Bol Bɔrɔn kɔn thilɛ ni guut. Nyamɛ kac jɛ ɣöö i̱ bia thuk. Ɛŋu thuk ni kä mëë te ni thi̱n wal kä ji̱n ɛn ŋot thi̱n ci lɛ ben wä. Thilɛ ni thuɔ̱k thuk ni puɔ̱ny ɛn dic. Kɛ ɣöö kuäärä yɛn mi wa ciɛny ci kɛ ɣɔ̱ŋ ŋɔm ca kuakiɛn diaal cikɛ jiääk. Thilɛ ɣa̱l ni ba lɛ ɣa̱li te kula ni tin ci ni thuk. We continue generation to generation, generation to generation. Ɛ jɛn gua̱th ɛ bä ni diaal thi̱n. Kɛ jɛn gua̱th ɛ bä yɛn thi̱n. But my friend, stay away kä ni kɔn ɣa̱li. Kä mɛ bä lar yɛn gal lɔkä wuni. Thilɛ tɛɛrɛ ti wa lat. Ni ti run dee kɔ mat. Dec cɛ tharɛ wi̱cdɛ. To be honest with you guys, dec cɛ tharɛ wi̱cdɛ. Lɛ car, canɛ car kɔn. Ko how long problem mɛ bɛ kɔn thuk di. Ko cäŋ iliw thäl pɛ gar. Problem nan, problem cɛ thuɔk kɔn. Kɔn ɣa̱li. Kɔn kuäärä ni wi̱c ben ɔ. Cɛ bä go̱o̱r Bol ciɛɛr. Diɛ bä la ni mi gɔaa liw diw. Bol Bɔrɔn. Cu kac ji̱ Nathɛr ya ba̱ny. Thɛr mi ciɛ ba̱ny piny. Wi̱i̱dɛ te cieŋ. Wi̱i̱dɛ te thiekɛ Nathɛr ɛnɛ. Ɛ gua̱th ɛn ca ba̱ny piny jɛn gua̱th ɛ ku dec ni kun ɛ kɔn. Mi thilɛ gua̱m jiɛn ɛ kɛ ki they don't feel free like the last time. Bia na ŋɔŋ. Canɛ rɔŋ thi̱n. Canɛ rɔŋ thi̱n. Banɛ rɔ tɛt piny. Kɛ pul ɛmɛ thil ram bɛl. Thiaŋ kɛ ɣal ni kun. Thiaŋ kɛ. Wërɛ bia cut. Time will come. Thing come and go. Thil mi te thi̱n forever. Bakɛ jil te thi̱n until kuäärun ɛmɛ. Mi wä jiɛn. Yɛn nɛy ti ɣal ni kun bi kulɛ wiee wuni. Doesn't matter. Ɛ takɛ duel kä Ethiopia. Ethiopia ciɛ your land. You will get them. Unless mi li̱w United States. Okay. Kɛ ŋa̱c jɛ wä ji̱n ci bi cieŋ Ethiopia. In. Mɛn bä nyɔk ɛ nɔp yɛn Nuääri. Liɛŋɛ Bol Bɔrɔn. Cɛ lar jɛn kɛnɛ Gɔaŋ Cuɔr a lɛk bi wä kä Nathɛr. Gaari. Mi tam dee Bol Bɔrɔn lɛ jiök gaari. A wä kä Nathɛr ɛ Gɔaŋ Cuɔr a lɛk kä wä ben. Ɛ kä wä ben. Wi̱i̱ ɛmɛ. Kɛ ŋa̱c yɛ muay näk. Ɛ ŋa mɛ bi yɛ kuny? Kɛ ŋa mɛ bi yɛ wä pal kä Jubɛ? Ca bi lar wä ɛ kɛ li̱w ma näk ɛ Nuääri kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö kɛ kui̱ny ŋuanädun, kɛ thil cärädun, kɛ mɛ go̱o̱r yɛn jɛ, kɛ ɣalänikun ɛ go̱o̱r yɛn bia thiäŋ. Ɛ jɛn bi raan näk yɛ. But trust me, bia thi̱n Nathɛr. Mac jurɛ jɛn ci kɛn a pa̱r kɛ ɣöö ɛ ja̱ŋ, ɛ ja̱ŋ yɛn, why not? Kä kuäär yɛn ɛ ja̱ŋ. But yɛn nɛy ti mi wä ran wä li̱w yɛ mɛ kuayɛ guic Riɛk Ga̱a̱c Kokdan, kuayɛ guic mi cual Kɔaŋ Cuɔl Alɛk, mɛ kuayɛ guic mi cual ŋuŋu, Gaat Nyikiɛri. Yɛn nɛy ti wä kä yɛ Bol Bol. Mi wä ran wä li̱w one day kä yɛ ɛ wee li̱w. Kä front line ɛn ɛ wee li̱w. Tëëkɛ ŋu thil päm bi wiee pi̱c. Thil päm, palɛ jɛ, palɛ jɛ, palɛ jɛ. Kä wee piny. Li̱w ɛ thawali. Mi jɛn ɛ ŋäth yɛn, ɛ ŋäth yɛn, yɛn dɔŋ diaal ti. Wuni ɣal ni kun ŋalɛ kɛ pɛth kɛ thiaŋ. Ŋalɛ kɛ pɛth kɛ thiaŋ. But a teni kɔn thi̱n. Ɛn tiɛm. Kä ŋot ɛ bi wi̱ni ni. Ɛ jɛn ɛ dee lat yɛ wuni yɛn Nuääri. White Army a bum ni yɛn. Ko̱r jɛn ɛ no̱o̱ŋ kɛnɛ tämɛ. Rial kɛ rɔɔkɛ, rial kɛ rɔɔkɛ bä kɛn kä Lɔw Nuäär. Kɛn Nuääri kɔn. Tin ci lɔc go̱o̱r lɔcdɛ ni lia̱a̱. Ci ran a wee no, why? Ɛŋu ca luny di ja̱a̱n ɛmɔ? Bɛ la ben kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ la kiɛ whatever, kiɛ Nuba. Dɔ̱ŋ dee la wee kɛ gaar kɛ jɔkɛ ni kɛ no̱o̱ŋni ɛ. Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Ɛmɛ pen ben ɛ tämɛ. Di ɔ jɛ bɛ ku ben. But cäŋ jɛ ben kä Nathir dan. Ɛ lia̱a̱ kɛn tëk in da̱a̱r ɛ. Mi wee wä tëk ɛ. Kä bɛ riŋ, I think bɛ riŋ thil bieyni. But I don't think. Bol Bol bia yɛn Kɔaŋ Cuɔl Alɛk. Bia kɛ. Ram a bi wiee yɛ Jubɛ kanɛ ni ŋa̱c. Nɛmɛ thilɛ ruac mi di̱i̱t mi go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ ni car mi thuɔ̱k, kä go̱o̱rɛ ni pɛl piny. Kɛ ɣöö we going from now. Cäŋ a yɛ li̱w ɛn thil pɛ wuni. Guic jɛ gɔaa Bol Bol mi wee wiee kɛ mer. Ɛ bɛ wiee, ɛ bɛ wiee. Kɛnɛ gan nyɛ kiɛɛr ɛ ti̱i̱. Guic jɛ kɛ ɣöö kɛ jath kɛ support ɛ nɛy ti kɔn. Cikɛ military. Kɛ support ɛ kɛ ɣöö jɛn tɛɛr wee diɛw government mi tekɛ jɛ mi ca kamɛ kä Jubɛ. But guic jɛ kɛ gɔaa nɛy ti. Mi wä kɛn wä wiee bikɛ te mer ɛ bi mer kɛn pen inɛ. Bia ŋa̱c ɣöö min kɛn i̱. But mi wä yɛn guic ni la wä bän yɛn wee diɛw ɔ ci thil pɛ li̱w. Banɛ cu ruac kä ɣɔɔ kɛ kä ŋɔth kä mëë jiök nɛy kä ɣöö ca i̱ kɔk. Mëë jiök nɛy kä ɣöö pɛc ji̱ kä la wi̱i̱ nɔk. Kä ɣöö bi kɔn i̱ ŋa̱c kä ɣöö ka̱cä ji̱. But canɛ lɛp kɛ bet. Let's just be patient. Bi kɔn gɔw nyin kɔn bi gɔw. Trust me. Kɛ yɛn mɛ bä la̱r yɛn ɣa̱l i̱ wuni gua̱thnikun diaal. Diec ɛ yɛ tharɛ wi̱cdɛ. Mi te dec ni di ben ti ben da̱ŋ ni na tekɛ yɛn cieŋ ŋak, yɛn cieŋ ŋak. Tell them no. Kɛ thilɛ ɣa̱c wumɛ ku kɔn ɣɔn kɔn ɣa̱l i̱ Nuääri. Thilɛ ɣa̱c ji̱ mi ku kɔn ɣɔn kɔn ɣa̱l i̱ Nuääri. We just fighting ɣa̱c ji̱ ku lɛt kɛn kɔn jiɛk. Kä ɣa̱c ɣöö thilɛ ko̱r mi luäŋɛ. Ɛ jɛn the main problem. But my friend, Bol Bol, thilɛ ɣa̱l ti bi nyinkun liŋ. Bia nyinkun liŋ ni kärɔɔdun yɛn ji̱ Jubɛ. But time come. Bakɛ tëk kä bakɛ gɔw kä ŋotdɛ bi nɛy lɔt ɛ thi̱n. Bɛ gan gan ko̱o̱m mi dan ɛ lɛn ɛ kɔn ɣa̱li. But yɛn nɛy ti ko̱o̱m radio bɛ li̱w kɛl ɛ ji̱. Bi gan nyɛ kiɛ bi nyin ki gari. Riɛk ti di̱t a beni kɛ kɛn kɔn 10 years ti. Bi ram wee caŋ ni kɛ dikɛ mi kɛn cakɛ jɛ. But tiny thing. Bia jiɛŋ bɛc ti ciɛŋ dɔŋ. Ciɛŋ bi lɔ ciɛŋ yɛ. Ciɛŋ yɛ li̱w thɛl bä. Ciɛŋ bi ku lɔ ciɛŋ yɛ. Ɛ yɛn pal ran kɛ yɛ. Yɛn nɛy ti kɛ yɛn nɛy ti jiɛk. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Guɛcɛ yɛ wut mi ta̱a̱ guic kädɛ. Ta̱a̱ guic kädɛ. Ta̱a̱ guic kädɛ. Kanɛ pa̱r wec. Ɛ jɛn ɛ bä luɔc yɛ. Ko̱r ɛmɛ gɔɔn ɛ päl piny. Bi lɛ guic raan, bi lɛ guic, bi lɛ guic ta̱a̱ in lɛ tɛcɛ. Ciɛ jɛn liɔpɛ nɛn ciaŋ. Kari. Ŋɔŋ na kɛ radio mi thilɛ mi lɛt kɔr cäŋ dɔ̱diɛn cɛ riaar kɛ jɛ kɛɛl. Guic Nuɛri kä pay tɛk a i̱ ɣöö rɛl nyɔk jam kɛ jɛ a i̱ ji̱. Irun bä lɔ jam la ŋa̱ nyɔk kä ɣöö dec bä ben ɔ kiɛ kumɛ mɛ bi ben ɔ. Dɔ̱ŋ jɛ ben kɛn tɛk ɛ ciöt ti dɔ̱ŋ ba ciöt dɔ̱diɛn bä lɔ nyɔk ɔ yuɔth thi̱n. My friend, you're not getting young, you're getting old. Kä the problem kɛ gaatku. Ciaŋ a bi lɔ ciaŋ kɛ. But thilɛ ni problem kɛ. Komi kɛn go̱o̱r bi di̱t ɛ yiëth kɛ yɛ dee ni yiëth. But mi ran kulɛ wee bä gua̱r bä ɣɔr kɛ mi la dee mi gɔaa. Wiakɛ, it's okay. But ban ta̱rɛ kulɛ guic ciaŋ a bi ciaŋ yɛ. Ciɛ mi kuay thiec dee ji̱n Bol Bol. Wi̱i̱ luaak guur tem ja̱thi̱n. Mɛ kuɛ lar i̱ tɛ jaawini mɛn jaawini. Ɣɔnɛ wä thi̱n. Mɛn wä thi̱n kɛ ciɛ lar bi jal. Ro̱l ciɛ lɛŋ nan kɛ min tuɔk thi̱n ɛ jal. Mi bɛ kɛn i̱ dɔ̱ mac liŋ. Ɛ yɛn ɛ yɔ̱ŋ mi ci yan, mi ci yan nɔk kɛ lan di̱i̱ni mi bɛ kɛn ɛ yɔ̱ŋ mac. Yɛn ɛ yɔ̱ŋ mi te, yɛn ɛ yɔ̱ŋ mi la yieen yɛn kɛ nyaŋ. Yɛn ɛ yɔ̱ŋ mi kui̱ny ni wä dee cam nyaŋ. Mi ci bɛ kɛn ɛ yɔ̱ŋ mac Bol Bol. Ro̱l ciɛ lɛŋ nan ben thi̱n. Kɛ the problem bä. Kɛ ni tin kulɛ juac ti kulɛ nyir, ti nyir, ti lɔw ti kulɛ nyir, lɔw ti kulɛ nyir Bol Bol. Kɛ jɛn gua̱th ɛ bä guuth thi̱n, kɛ jɛn gua̱th ɛ bä muɔth thi̱n. Ba mi dam ni ji̱, ro̱l ji̱ kɛny. Kɛ ni di la thank you. But ci cu ŋuɔk. Ji̱n ɛ. Ro̱l ji̱ kɛny nan. Application ɛmɛ ci ben thiäŋ, ca ben thiäŋ ciɛ muɔɔri. Cakɛ yɔɔk okay. So cu nɛy ti bi̱i̱ kɛ cu kɛ nyir ɛ kɛ lɔ. Wurɛ bia dɔ̱ŋ pin. Yɛn luɔ̱ŋni kuth nath kä thɛmɛ lät yɛn ɛ kɛn community. A tɛnɛ kɔn thi̱n. Tɛnɛ kɔn thi̱n, canɛ te thi̱n kɛ päl piny. Banɛ guɛc ɣöö ŋa bi win, ŋa bi luth. Ɛ ŋa bi win kɛ ɣöö ŋa bi luth Bol Brown. Ci ji̱ kɛn cu ben la ɣöö yɛ yu lɛt ji̱diɛn ciɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ kɛn ɛ kiɛn däm kumarɛ kɛ ni kɛ ni gua̱th. Ci nyɔk riŋ kui̱ wi̱i̱ lɔ Bol Brown. Ya bec ta̱a̱du. Ya. My friend. Nɛmɛ ciɛ easy. But tam bɛ ben bakɛ win. Tam bɛ ben bakɛ win kɔn ɣali mɛ go̱o̱nɛ bakɛ jɛ jek kä kuäärɛ bi ben. Ko̱o̱rɛ ji̱ mɛmɛ bɛ wä gua̱ndɔɔŋdun mɛ. Garɛ duŋ mi tëë ram mi gɔaa mi tekɛ kɔn ji̱ South Sudan kɔn. Kuecɛ mɛ ci kɛ rɔ blow up kɛ jɛ mɔ garɛ cual thäl pɛnan ɛ easy guy. Cuɛ rɔ moc kɛ sniper weapon maybe 200 yard kiɛ 300 yard bäärɛ ni wi̱cdɛ cɛ thuɔ̱k. Wä kɛɛr ca ilɛ näk tiɛŋ ŋa̱c kɛ wä cɛ cäŋ la na la pärkɛ ruëëc kui̱k. Ci la ni mi gɔaa ba i̱ pa̱r wec ci la ni mi jiɛɛk ba ciöt ku ŋa̱c. Kɛ ɣöö mi cie cu näk kɛ cie cu ŋa̱c ci näk ɛ ŋa̱c ilɛ ni cäŋ bi kɛ ciöt ku pal ba i̱ näk bä bi nyɔk duec mac kɛn ni guic thiëëk ji̱. Sniper weapon mi gɔaa mi te ni kɛ 400 yard man. Fuck. Ɛŋu mi cia suicide yɛn ji̱ IO? Mi te yɛn a Jubɛ pic kiɛ mi thil yɛ Jubɛ te yɛn wi̱i̱ni kɔkiɛn yɛn kua̱r ɛŋu cia plan lätdɛ? Kɛ ɣöö jɛn bi kuäär kuäl jek kɛ ɣöö raan mi yɛ guic ɛ buɔ̱m. Bi kuäär ɛmɔ bi te wee jek jɛ bi mi näkɛ kɛ ɣöö bɛ dec dɛ bɛ kulɛ pil. Ɛŋu mi cia plan lätdɛ? Bi nyɔk ni kuun da kɔn kɔn ɣali kä jɛ nɔn ko̱r. Lipɛ ni yɛ. Wuni nɛmɛ. Ɛn i̱ jɛn bi la̱r ji̱ but Bol Brown. Mɛn bä la̱r ji̱ lɔw Nuäärɛ kɔn. You hold them apology, man. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ bä guuth thi̱n kɛn muɔɔr kɛ ŋa. You hold them apology. Gua̱a̱th ɛ bä bam dam ji̱ thi̱n carɛ gat dap kɔn thi̱n kɛ North America. Jɛn ta̱a̱dɛ jɛn ta̱a̱ bam dap ji̱ ro̱l ji̱ kɛny. Ɛ bi lɔw kua kueth i̱ kɛ cie nani kɛ kɛ. But my friend, we all Nuer. Ram mi bä kɛ kacdɛ i̱ tekɛ mi go̱o̱rɛ bɛ cam ni jɛ. Bakɛ yɛ jiö nɔ go̱o̱r yɛ ko̱r bakɛ yiëth ko̱r go̱o̱r yɛ ruac bakɛ ruac kɛ ji̱. But this time thilɛ ɣöö ŋu gaari pal nɔ ruan piny. Time will come ɛn cɛ lar kɛ ɣöö regime mɛ bɛ thuɔ̱k thunɛ. Ca waŋ bul wa ɣɔth kuecä mi waŋ jɔmɔ bɔ. Kä kɛn i̱ dee ku kɛn lɛ yiɛn ikɛ. Ca lɛ Riɛk Macar la kɛc cak cak cakni. Ciɛ Bol Brown ruac Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar cɛ ilɛl ŋu, my friend. Bol Brown. Riɛk Macar cɛ lɛn ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ti yɛn kɛɛl ni mëëdan ɛŋu kɛn i̱ luäk mëë ŋot kä IO ni mëë kuec yɛn ɛ dɔɔr. Mëë kuec yɛn dɔɔr ɛ ka̱n ɛn dap yɛn jɛ. Ti yɛn kɛɛl ɛŋu kɛn loc ni wal ɛŋu kɛn loc. Ɛn yɛn tämɛ wä bi lɛ ri wiɛ bɔ Riɛk Macar ram ca yiɛn kɛɛl i̱ wä. Thil jɛ exit kä outside. Ni ɛn lɛ te bi kul gɔr di kiɛ ni ɛ puɔn. Kɛ ɣöö ca ti diaal ca kä lɛl kɛn. Ni mɛ kua̱ wiee Riɛk Macar, Riɛk Macar. Mɛ te kɛn diaal kä jiɛl. Ni ɛ ko̱l ɛn tuɔk tini ti ɛn ɛ jɛ mɔ. Guic yɛ ɣöö dee math dee thop kä ram ca yiɛn i̱ bä lɛl nɛmɛ cɛ dee mɛ tuɔk, my friend. Ni ɛ gua̱a̱mɛ kä United States of America ɛn gua̱a̱ ti thi̱n tämɛ. Kuäär diec ɛmɛ ca yiɛn ɛ ca kuäär ya kɛp. Ciɛ kuäär South America pay kɛp mëë cual ŋuŋ. Mëë a wä kap kä United, mëë United States wä kap. Ɛ tämɛ tëë math mi dee thop ɛ tämɛ. Gat luakä kuäär ɛ pay kap gua̱a̱mɛ kä South America. Kuäär mëë wä Donald Trump kap. Gat ɛ wä Donald Trump kap. Mëë wa kap somewhere kä jɛn South America mɔ. Mëë a wä yiɛn kä United States. Ɛn tämɛ tëë math mi dee thop. Ci te ni ɛn kä jiɛl. Bat ca muc gua̱a̱th nyuur thi̱n kä ɣöö kuäär. Gua̱a̱th nyuur thi̱n tëë kä jiɛl kuany bat ɛ gua̱a̱th mi nyuur thi̱n. Ɛ math i̱ dee wul thop. Mɛmɛ kun a la wiee i̱ Riɛk Macar i̱ cɛ nam gari. Ciö Riɛk Macar i̱ wä kap cuɔ̱ŋ kɛn ni ya yiɛn jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö nɛy dee kɔn ca kä yiɛn. Thilɛ kɛ exit for anything. But ɛ kɛn nyir bä nyɔk tuɔc thi̱n ni kɛ ɣöö bi raan wi̱i̱ raan wee ɛ jɛn, ɛ jɛn ŋak, ɛ jɛn ŋak, ɛ jɛn ŋak, ɛ jɛn Riɛk Macar lɛl. But my friend, duŋ mi pɛli. Di yɛ ŋa̱c. Ji̱n yɛn ji̱ United States. Ji̱n Donald Trump kuäärä ni mɛ ca raan wä kap. Cɛ kuäär wä kap cɛ wä nööŋ kä United States. An kuäär ca kap tämɛ. Tëë mi la dee tämɛ. Tëë kɛ exit kɛ wä bi ruac kɛ ni kɛ nɛɛk. A ji̱n the same thing. Riɛk Macar bɛ kap. Thilɛ exit. But a jɛn ɣöö nyir. Nyir. Gaar nyir gaar kä ŋot ɛ tat ji̱ pul bä. Gaar bɛ jɛ lɔ̱ŋ. But my friend, gueeni, gueeni, gueeni. Wi̱i̱ni. Bi ba̱ny nɛy. Kä wi̱ni nɛy. Kä thilɛ mi cuali ciit ciit, my friend. A tɛni kɔn thi̱n. Cu wä dɔ̱ŋ mɛ biɛt ɛ dɔ̱ŋ ci pal wi̱c. I'm watching you 24 hour, man. Ɛn ni Kuoth Nuɛɛr mi wä kɔn rum cäŋ a dɔ̱ŋ. Believe me or not. Bi liŋ kä ɣöö ɛn ŋa. My friend, make sure you real kɛ gɔaa. But anyway, ci ɛn wa̱thi̱n. Jiök ɛn ji̱ kä ɣöö kuäär mi ca yiɛn. I don't think tëë ya cië mi pay kuäär pay yɛn kap. Cɛ kap kä United States. Tëë ruac ɛ tämɛ kɛ nɛɛkiɛn. No. But ji̱n a, ɛ ji̱n gua̱n nyiri. La go̱o̱r ni met ni pit, ram moc ji̱ duɔ̱ɔ̱r, ɛ jɛn bi ku thop. But my friend, thilɛ riɛk. Kɔn ɣa̱l ti̱ti̱, wëë kɔ bakɔ lɔ rialikä. But Lɔw Nuɛr, you need to hold them apology. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ bi̱i̱ thi̱n. Ya yɔ kuäthini kɛ. Kɛ ɣöö ki ji̱ kɛny, i̱ cakɛ wi̱c. Mɛni ben yɛn gat go̱o̱r kaŋ cuɔr alɛ, bia jɛ kɛ mɛ go̱o̱r yɛn. Bi wä lat ɛn liɛm a jur, ɛn liɛm a jur, jɛn ba lat ɔ, ba lat ɛn liɛdun yɛn kaŋ cuɔr alɛ. Bia kɛ Nathir, bia ben jek. Kɛ ɣöö wi̱i̱d bia ben kɛ Nathir bä. Kɛn wi̱i̱ dɛl kɔn, wi̱i̱ raar kɔn. Ɛ jalɛ bä. Ɛ wi̱i̱. Kɛ ɣöö jalɛ kɛ wi̱i̱ raar kɔn, ɛ wi̱i̱. My friend, bia cia nan. Cia kuec mi ci ŋal ben. Ci ba wi̱i̱ Majur kärɔadɛ kɛ ɣöö yɛn bä thil nɛy bi wä wi̱i̱ kui̱dun. Kaŋ kɛ rɔ lɛk ci nɛy näk thil ram bi wä wi̱i̱ jɛ ji̱n ca ji̱ näk thil ram bi wä wi̱i̱. Ɛŋuɛni Majur ya pa̱a̱r ja̱a̱ŋkiɛn. But wärɛ thing come and go. Cua yɛ guic dɔ̱ŋ mi cien thing wärɛ bakɛ win. Bi nɛy win. But anyway, ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuɛɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl bä lɛ liɛm ni run kɛ Monday. Tëë mi wä lat kɛ kui̱ ɣa̱li bä ben. Tëë mi wä lat ni yɛ kui̱ ɣa̱li ɣöö kɔc ɛn ɣa̱li ɣöö bä kɛ dec nikɛ. A ji̱ ɛ dec nikɛ. God, this guy, this guy. Ga wut yɔ bol bɔrɔn ga. Kɛ ram pay tɛk dee jɛ ka IO cɛ lɔ nyɔ gat. Gua̱a̱ yio̱o̱ni bia guɔ̱ɔ̱r mɛn wee a thäl pɛ tɛt piny. Kua guɔ̱ɔ̱r gat. But ɣal ni kun thia̱ŋ kɛ, thia̱ŋ kɛ, thia̱ŋ kɛ. But bia piny kɛl kɛ. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuɛɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl bä lɛ liɛm tomorrow. Ɛn i̱ jɛn a cɛ lɔc tɛth kɛ yɛn diaal yɛn ciɛ ma̱a̱rä ti guic. Dɔ̱ŋ bä lɛ ben yɔɔk kiɛ tomorrow whenever mi cɛ ben ɛ gat ɛmɛ. Lo̱ŋ ɛn ɣöö bi thok dɛ wee i̱ ɣaali. Kɛ ɣöö mi lɛt ɛmɛ cɛ lɛt kɛ kui̱ ɣaal lɛt kɛ kui̱diɛn kɛn ci South Sudan. Kɛn nɛɛkiɛn kuɛ lat kuɛ de thi̱n. Oh yeah, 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 yeah. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Venezuela dee this guy mëë a kap, mëë a kap wut ɛmɛ Bol Bɔrɔn wut ɛmɛ mëë a kap. Mëë a kap ca kap kä United States tëëkɛ accident pic ruacɛ kɛ nɛɛkiɛn. Raan mi ca i̱ yiɛn ɛ thil i̱ accident kɛ ɣöö nɛy dɔ̱ŋ di kuth accident mi dɔ̱ŋ kun nɛɛkun kuɛ dec kuɛ lɛ ŋot ɛ buɔ̱m. Okay. Dee ŋɔc ca kap kɛ nɛɛkɛ. Ca i̱ la̱th ni gua̱th la̱th kä thi̱n dee kɛn accident kulɛ jiäkdi. Mi mɔ ben i̱ Riɛk Macar nɛmɛ just let make a plan. Kɔn ɣa̱l ca nɛy pɛl mi jɛn wi̱i̱ yɛn ɛ bak ɣɔ̱ɔ̱c nɔ wurɛ. Tet piny cɛ da̱ŋ nyɔk kɛ liac cɛ da̱ŋ nyɔk kɛ finance problem dun cɛ da̱ŋ nyɔk. Yɛn nɛy ti bia jiɛk ɛmɔ go̱o̱r yɛn kä bi wi̱n nɛy kɔn ɣa̱li. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuɛɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Lɔc tɛth yɛn diaal. Thank you.